Iktikeuet 50 na lam kalimah la ilaha illallah. Cuma na jih kira-kira jipakri makna nyang ikandong dalam la ilaha illallah, 'oh geuseutôt sikrek-krek han leupah daripada makna qidam, baqa sampai mutakallim. Han leupah daripada makna sadaq, amanah sampai fatanah. Inilah geukheun jikandong jipeusaho lé makna la ilaha dalam lé la ilaha illallah akan mandum jih makna nyang ka geupeugah, makna wujud, qidam, baqa, makna lawan wujud sampai ujong, makna sadaq, amanah dan seluruh jih, makna neubikan panyang meunyoe tapeugah kitab karab dinoe panyang, anté meutuléh lé kalimah la ilaha illallah, ka jitamong makna kalimat nyan di dalam teumpat, di dalam tulisan nyang paleng paneuk, yaitu la ilaha illallah. Kemudian kiban jitamong Teungku, karena maka la ilaha illallah itu menafikan sifat uluhiyah kepada yang lain daripada Allah. Jadi, teuingat makna la ilaha illallah, kiban dua makna Teungku. Makna la ilaha illallah dalam bahasa Arab, lam bahasa geutanyoe hana Tuhan melainkan Allah. Lam bahasa sigoe hana nyang lôn seumah melainkan Allah. Lam sigoe kira-kira hana lôn peusabit melainkan Allah, apapun makna jih, peue makna jih, yaitu menafikan sifat uluhiyah kepada yang lain daripada Allah Taala. Sifat uluhiyah laén nibak Allah tapat that. Peue makna sifat uluhiyah? Sifat kamal. Beuna sifat bék na hana, tapi jih beuna pat, laén bak Allah hana. Bak na sifat kira-kira jih nyang menyangkut dengan beuna carông, tapi bék na bangai, hana, nyang na bak Allah. Beuna sifat teuga, tapi bék kareuna gadôh lapée, laén bak Allah hana. Nyoe nan, toh nyoe kheun Allah Taala, saboh zat nyang kaya tapi kon kareuna ka hana lé gasien. Toh Allah Taala, saboh zat nyang teuga kon kareuna ka inah lapée. Allah Taala saboh zat nyang memang rayeuk kon kareuna ka minah ubit. Allah Taala saboh zat nyang peugah haba kon kareuna hana lé geuiem dan seterusnya. Untuk mengelar kesimpulan, meunyoe nan la ilaha hana, kuat lah hana. Han takui zat nyang layak taseumah kepada peue nyang talakukan lé tanyoe, selain nyang na layak penyembahan tanyoe, pat nyang na bak Allah Taala. Artinya, la ilaha la ma'buda bihaqqin. Hana tayakin nyang kira-kira nyang pantah, hana nyang pantah tapeugét keu zat nyang taseumah, terkecuali Allah Taala. Pakon keu jeuet Allah Taala nyang layak tapeugét keu zat nyang taseumah? Kareuna bak Allah hana kureueng. Pakon nyang laén Allah Taala hana layak tapeugét keu zat nyang taseumah? Kareuna bak pat laén na kureueng. Peue kureueng? Ya, bunoe tu. Na bangai, bangai kureueng. Na leumoh, leumoh kureueng. Na gasien, gasien kureueng. Na tuli, tuli kureueng. Na buta, buta tuleuek kureueng. Na meuninggai, maté, maté kureueng. Na iem, iem kureueng. Dan na hana, hana kureueng. Nyan nan bak Allah Taala peue atra. Ha, mandum hana, buta hana. Peue nyang na keumalon. Bodoh hana, peue nyang na ilmu. Kemudian lapée hana, peue nyang na kudrah. Hana, hana, peue atra nyang na, na. Ka man tu. Beginilah kira-kira rumus jipeusapat di kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, makna sifat 20. Dan mengisbatkan sifat uluhiyah kepada Allah Taala. Laén nibak Allah sapat hana sifat uluhiyah, hanya nyang na sifat uluhiyah illallah. Toh, la ilaha. Sifat uluhiyah sapat tan. Hanya nyang na illa Allahu. Seakan-akan bak watée la ilaha, hana saboh pih zat nyang na layak tapeugét keu penyembahan. Hanya nyang layak tapeugét keu penyembahan pada Allah Subhanahu wa Taala. Pakon keu meunan? Karena ilahun itu makna jih ma'budun bihaqqin. La ilaha, la ma'buda bihaqqin illallah. Zat nyang pantah taseumah meusaboh pih hana. Hanya nyang na pat bak Allah Taala nyan. Laén nibak Allah hana. Adak na pih kon ma'bud bil haq, ma'bud bil batal. Syahdan wajib atas orang yang mengucap kalimah musyarrafah itu memeliharakan makhraj hurufnya. Istimewa dalam makhraj hamzah ilahun dan hamzah illa Allahu. Karena banyak orang yang awam itu mengucapkan dia dengan ya atau dengan waw atau dengan ha, atau berserupa dengan salah suatu daripada keduanya, maka yaitu sangat khata, yakni salah dalam adalah makhrajnya. Ya, keu geutanyoe nyang ubit-bit aku kalon ka tuléh. Ha, coba. Wajéb ateueh ureuëng nyang mengucap kalimah musyarrafah. Watée takheun la ilaha illallah, beurangkasoe mantong kheun. Teuntée bicara keunoe ureuëng Islam. Kalimah la ilaha illallah takheun, bak takheun nyan wajéb, kuota wajéb ateueh nyan tukang kheun. Artinya, meunyoe kon meunan takheun, desya teupaléng buet. Meunyoe kon meunan takheun, desya. Paléng ubit teungku, desya. Meuhan cit teutakot, di ateueh nibak desya teungku, salah nyang dikeue. Kuota nyang wajéb, wajéb ateueh ureuëng nyang mengucap kalimah musyarrafah itu memeliharakan makhraj hurufnya. Makhrajun teumpat teubiet, teumpat toh teubiet huruf. Bak peurunoe-peurunoe tajwid, ureuëng peurunoe tajwid ikheun makhraj. Makhrajun teungku. Mukhraj ikheun lé ureuëng tuha geutanyoe teungku. Teumpat iteubiet huruf, huruf alif, ba, ta, nun sampai akhir, dijih masing-masing hurufnya itu kheun harfun. Kemudian makhraju harfin, teumpat iteubiet, artinya lam babah geutanyoe sagoe toh iteubiet sin. Teumpat toh iteubiet mim, teumpat toh iteubiet alif, teumpat toh iteubiet hamzah, teumpat toh iteubiet ha, teumpat toh iteubiet ha. Itu makhraj itu. Ha, meunyoe bak Quran nyan geupeugét niku. Na gamba aku kan? Na gamba. Geupeugét lagée lidah niku. Ha, teumpat nyoe iduek lam sagoe, lam huruf nyoe, teumpat toh iteubiet makhraj ba, teumpat toh iteubiet makhraj sin, dan seluruh jih makhraj sin. Yang pertama, geutanyoe nyang mukheun kalimah nyan wajéb mengucapkan kalimah musyarrafah, memeliharakan segala huruf. Pakon niko? Meunyoe bak la ilaha illallah, nyoe kalimah nyoe. Meunyoe bak seumayang, rukun qauli niku. Meunyoe bak seumayang, rukun qauli. Rukun qauli pakri? Takbir, Fatihah, tahiyat akhé, seulaweuet bak tahiyat akhé, saleuem. Nyan kalimat-kalimat nyang teuseubut jih, meunyoe salah makhraj, lanjut. Paléng ubit desya meuhan sah seumayang. Wajéb peulara makhraj juga. Wajéb teujaga makhraj, teukecuali ureuëng hana teuh roh nangko, ureuëng meugha. Nyoe kon peusoalan nangko. Ureuëng meugha keudroe geujak ngui, keu gob hana jeuet ngui nangko. Sidroe ureuëng hana roh makhraj ra, jeuet keu imum han. Bahkan keu nyang jeuet keu imum, karena baru nyoe geukheun adalah lahan. Hak ék tanggong gob, keudroe geusép. Sari-sari droe geujeuet nangko, ureuëng seutôt pih meugha, ureuëng dong keu imum pun meughen, nyoe hana peue-peue nangko. Tapi ureuëng seutôt hana meughen, ureuëng seutôt, ureuëng dong keu imum ka meugha, nyoe han sah keu imum. Wajéb tapeulara makhraj nangko. Kiban wajéb dalam makhraj nangko, wajéb dalam kalimat tersebut, kalimat musyarrafah itu meliharakan makhraj hurufnya. Istimewa dalam makhraj hamzah. Leubeh-leubeh lom bak peuteubiet makhraj hamzah, hamzah pat, hamzah bak ilahun, kan, kalau nangko. Hamzah bak ilahun nangko. Nampak ilahun nangko? La i. La i. I peue? Ilaha. Nyan bèk pike bari ha ka deupat teuma nangko. Nyan hamzah bak ilaha, hamzah bak ilahun, hamzah bak ilahu. Nyan hamzah nyan beumakhraj hamzah, pat toh teubiet makhraj hamzah. Dan nyang bak ureuëng kari nyan pai teubiet. Makna jih geukheun lam kitab hamzah qata. Hamzah qata artinya bunyi jih beupat. A. Hanjeuet meucawa bacut. Toh contoh makhraj ha nyan kira-kira jih hamzah bak ilahun wajéb teujaga, yaitu nyang geupeugét untuk tapeugét wajéb memeliharakan segala huruf ilahun. Pat ilahun nyan nangko? Tiga, la i dan hamzah illallah nangko. La i. La i. La ilaha il. Meunyoe teutajam kiban takheun nangko? La ila, la ila, la i. Teutajam kan? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Keu la i, la i. Nyoe hamzah qata nangko. Hanjeuet Lai, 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 lai. Lai seakan-akan jih kon la ngon hamzah, lam ngon ya. Nyoe teumpat meureuh, Teungku. Biasa meureuh adalah antée ka hana biasa takheun. Biasa meureuh antée tajam. Ka tajam, nyan ka kon lai, lai, laila, laila, laila. Nyan meunyoe lagée nyan model jih, ngon Teungku peugah kitab ka hanjeuet ngui geutanyoe, Teungku. Ya, bék tapeugah, bék tapeugah beuet geutanyoe, Teungku. Nyoe soe kitab, Teungku. Ya. Inilah nyang wajéb geupeugét lé ureuëng nyoe geujaga salah satu daripada makhraj jih. Makhraj peue nyang pertama? Makhraj hamzah bak la ilaha dan hamzah bak illallah. Pakon keu jeuet? Karena banyak orang yang awam, kebanyakan geutanyoe biasa itu mengucapkan dia dengan ya. Kon lai, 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 seakan-akan ya. Atau dengan ha. Kon laila, lahi. Kon lai, lahi, seakan-akan aku. Atau berserupa dengan salah suatu daripada keduanya. Makhraj hamzah hai tem meunyoe kon meutuju keu ya, meutuju keu ha aku. Maka yaitu bacaan lagée nyoe sangat khata, yakni sangat salah dalam makhraj hamzah. Pakon? Karena nyang jeuet keu ma'budun bihaqqin adalah ilah. Kon ilah. Illallah. Kon illallah. Maka karena nyan bacaan kalimat la ilaha illallah harus paih. Satu. Dan yang kedua, yang ditulis di Teungku di sinoe, karena banyak orang awam itu mengucap, makna banyak kon karena hana depu, Teungku. Hana mungkin hana depu. Cuma nyang biasa jih meureuh, Teungku. Meureuh, Teungku. Hana padina nicis dalam membaca, Teungku. Apabila hana padina nicis dalam membaca, maka sama dengan lahirlah suara tu seakan-akan huruf tersebut ka geser daripada garis yang bacaan yang sebenarnya, Teungku. Apabila ka teugeser la ilaha, seakan-akan kon hamzah, sapat teuk nyang meureuh, Teungku. Nyan kon lam tulisan tu. Hamzah pat geutuléh nyan, makhraj hamzah ilaha. Dalam kitab Teungku, nyang na kitab. Makhraj ilaha. Padum boh kalimat, Teungku? Kiban huruf? Alif, lam, ha. Na meukleh ha, Teungku? Ha bak ilaha na meukleh? Hana kah? La ilaha. Na meunan? La ilaha il. Nyan na meukleh ha, Teungku? Meunyoe meunan takheun. La ilaha il. Na meukleh? Hana meukleh. Meunan beuntuk kheun, kon meunan beuntuk jih. Nyang droe jih, la ilaha il. Ka nyang meunan, Teungku? La ilaha il. Nyang hôi jak ha, Teungku? Ukeue sidroe ha nyan, Teungku. Tinggai teuk la ilaha. Kai saya dua, ya. Ya. Keujeuet. Keujeuet, Teungku. Bék bak ha teugon, teugon berarti, Teungku. Bak in teugon, Teungku, nyang beuh roh, Teungku. La ilaha. Keupeue inan teugon, Teungku? Seakan-akan ha nyan ka saktah. Ulang dua boh ha. La ilaha. Nyan leubeh balah lom, Teungku. Ka dua boh ha, Teungku. Nyang neupeugah Teungku kebanyakan ureuëng awam, nyoe keunoe, Teungku. Termasuk tanyoe ngon ureuëng awam, Teungku. Jadi, Teungku, hamzah fathah. Hamzah makna huruf fathah. Ketika tasambung la ilaha. Butuh sampai bersambung. Kon, kon. Hamzah nyan meunyoe hamzah fathah a. Kon, kon a. Hinoe teubiet. Hamzah kon nan, Teungku. Bak tameurunoe alif ba ham. Cuma karena meureuh. Alif lam mim nun, alif lam mim nun, wa ha, lam alif andah ya. Andah dah kira. Nyoe andah, Teungku, Teungku. Pane jikheun andah, Teungku? Hamzah. Hai, kan nyang beutôi, Teungku. Jadi karena meureuh bak meurunoe, maka sama dengan bak jroh, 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 jeuet keu irit bacut, meumé lam tanggi, meureuh pula, Teungku, karena berangkat dari meureuh, Teungku. Jadi, muka hamzah fathah. Dalam dada, kan? Lagée ha ngon ha, kan? Kan na teumpat teubiet masing-masing, Teungku. Ha, inoe. Ha, keunoe. Meunan cit hamzah, Teungku. Hamzah, ha. Inoe. Jadi, meunyoe nan, la ilaha il. Supaya la ilaha illa. Bak il, Teungku. La ilaha. Kan Ha, tapi itu kan meunan. La ilaha ill, pat teugah-teugah. Na nyang meunan ke?